Oke Mas Bro, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, kita didatangi burung wak-wak Mas Bro. Kedengaran. Kita baru ngucap Assalamualaikum, burung wak-wak itu menyambut kita ya. Oke Mas Bro, kita mancing hari ini Mas Bro. Kita mancing dengan keadaan spot seperti ini Mas Bro. Keadaan rawa-rawa Mas Bro ya. Dan banyak juga lumut-lumutnya Mas Bro. Oke lah, kita lanjut aja Mas Bro. Nggak ada di sini, kita pindah nanti Mas Bro ya. Kita cari-cari aja lah. Mana yang ada kita strike nanti Mas Bro. Oke, selamat bergabung, selamat berjumpa. Jangan lupa Mas Bro, like, comment, subscribe-nya. Mantap. Lanjut. Waduh, macam Mas Bro. Dua kali mocel Mas Bro. Oke, lanjut Mas Bro.
bro. Wih. Wih, babon bujuk kita mas bro. Mantap. Kita dapat seekor bujuk mas bro. Ini spot di pinggir jalan warga mas bro. Kita udah dari tadi mutar-mutar mas bro ya. Kita cari spot. Udah masuk ke dalam hutan ya. Lumayan mas bro. Babon bujuk mas bro. Mantap mas bro. Tidak sangka mas bro ya. Kok ini banyak pandannya mas bro. Banyak seperti ini mas bro ya. Kita udah dari tadi sehari-hari kita nguntal mas bro. Baru dapat ini kita. Bujuk mas bro. Oke. Mantap. Kita lanjut lagi mas bro. Semoga ada rezeki lagi dan tambahan. Oke, mantap. Wah, mocel mas bro. Strike. Aduh. Samping sini strike kita mas bro. Nih. Mas bro. Tuh. Duh mas bro. Tidak kelihatan sambarannya mas bro. Kita nguntal sebelah sini tadi mas bro. Udah berapa kali kita nguntal nggak disambar. Ngibar ke belakang kamera kita. Strike juga akhirnya mas bro. Main lah mas bro. Oke. Tuh. Nggak rekam di kamera kita ya. Gak apa-apa. Telak dia mas bro. 3,5 cm ini mas bro. Lur kita warna merah mas bro. Amis. Kita pakai juga karena lur ini udah rusak. Tapi kita pakai mas bro. Mantap. Oke lah mas bro. Kita memutuskan pulang aja mas bro. Karena hari cuacanya nggak bagus mas bro. Nggak mengizinkan hari ini. Kita strike udah dapat berapa ikut tadi mas bro. Karena kondisi hujan mas bro. Ini sedang gerimis, kita juga jauh pulangnya mas bro. Oke mas bro, cukup sampai di sini dulu ya video kita kali ini. Kita hari kita sambung lagi mas bro. Semoga bertemu, semoga bergabung lagi bersama saya. Jangan lupa mas bro, like, comment, subscribe-nya. Untuk penghasilan kita dapat 2 tadi mas bro.
Kita dapat 2 Mas Bro ya. Satunya babon bujuk Mas Bro. Kita dapat monster bujuk Mas Bro. Ush, mantap jiwa Mas Bro. Oke Mas Bro, kita lain hari kita sambung lagi. Mantap, kita pulang karena hari kondisi hujan. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap Mas Bro.